Rov los noj qab nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv tsoom mloog txhua leej txhua tus nrog rau cov me nyuam nkauj muam me nyuam kwv tib si nawb. Es muaj nej ib co me nyuam kwv thiab ib co niam ib co txiv los yog tias ib co nkauj muam yawm yij, yog li no nej kuj tau sau ntawv tias ua cas tij laug los yog hais tias tus kwv, koj yuav mus hais dab neeg qeeb tag npaum li koj li thiab. Yog li no tij laug los kuj thov zam txim ntau ntau thiab, twb yog tias ob peb hnub no ces ub yuv nyuag nplej nyuag pob kws ces siav zom pes zaws ces qaib quaj ntsuag qwb qees tsis mus ntais pob kws los pub qaib, ho tsis mus hlais nplej los ua ciav nplej niam qaug tag lov tag li lawm. Es lub niag caij no ces kuj yog caij sau qoob sau loo lawm thiab es tij laug mam rau rau siab los yoo dab ntub zias. Hais nyob rau yav hmo ntuj mus txog rau 11 12 moos los yog yav 1 moos yav ib tag hmo ntawd, es tij laug mam li los rau rau siab hais nyob rau yav hmo ntuj no sawv ntxov tsees ces tij laug mam li tso tuaj, tso kiag tuaj lawm ces mam khiav khiav mus hlais nplej, mus sau nyuag nplej pob kws coj los cia, tsis mus sau nplej los nplej lov tag lawm na. Niam nas miv noog hav heev, mus huas nyuag qoob nyuag loo ntawm niam nas miv noog lub qhov ncauj xwb thiab. Yog li no ces yuav tau rau siab thiab tij laug los tseem ua neej txom nyem, es kuj yog tias tsis zoo nyob rau siab ntso los tham dab neeg thiab, rau qhov tham dab neeg los twb tsis tau dab tsi ntau thiab nawb mog. Tsuas yog tias nej muab me ntsis dej siab rau tij laug, yuav khob dej puav rau tij laug haus thiab yuav daim nyuag puav npav coj los mus ntsaws rau lub nyuag xov tooj es kom tau tso dab neeg rov qab tuaj rau peb sawv daws tau mloog xwb. Yog li no ces kuj ua tsaug ntau ntau rau nej cov uas nej muab ib leej ib nyuag khob me nyuam dej rau tij laug haus lawm. Es kuj tsis yog tias ib leej ib nyuag qhov ntau ntau lauj, ib leej ib nyuag qhov me me xwb, tab sis mas nej coob coob coj los sib ntxiv ces kuj tau li ib ob khob dej rau tij laug haus lawm thiab. Es ua tsaug ntau ntau nawb mog, tej zaum tej tug yuav xav tias ua cas peb twb txhawb nqa npaum li no es tseem yuav niaj hnub mus ua teb thiab ua cas tsis los hais dab neeg xwb. Es yog los hais dab neeg txhua hnub txhua lub sij hawm caij nyoog, ces kuj yog tias me nyuam los quaj qawg qees yuav noj yuav hnav thiab. Es tej mus nrhiav rau sab nraud lawm, nej txhawb txhawb nqa kawg los tij laug ua tsaug ntau ntau no na. Es ua tsaug rau nej txoj kev txhawb nqa, nej txhawb nqa ces yeej yog tau me ntsis coj los mus rau tij laug yuav cev puav khaub ncaws rau me nyuam yaus thiab. Tsis tas li ntawd xwb los kuj txaus coj los mus yuav khob nyuag puav dej rau tij laug haus kom nquag tham dab neeg thiab. Yog li no ces lub niag caij no thiaj los tham tau qeeb zog lawm xwb no na. Ces muab lub sij hawm caij nyoog no los mus teb rau txhua leej txhua tus ntev zog lawm los zam lub txim pub rau tij laug thiab. Txij li no mus ces cia peb sim ho sib koom mus mloog Ntaj Toog thiab Nkauj Ntsuv nkawd nyob rau ntu no seb kuv yuav muab nkawd tham mus nkag rau lub qab tsuas lub qab av twg thiab no na. Kev los mus ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, tsuas yog hais tias yus tus kheej yus thiaj paub yus lub siab thiab thiaj paub yus tus cwj pwm zoo xwb. Tej zaum yus yog ib tug neeg nthe nrov tab sis mas lub siab lub ntsws muaj heev, txawj hlub lwm leej lwm tus heev. Tiam sis lawv ho tsis pom yus txoj kev zoo, lawv ho yuav xav hais tias, ub, ua cas niag ntsej muag ntawd siab yuav phem ua luaj, siab ceev ua luaj, yuav mus txawj nthe thiab hais lus nrov tag npaum li ntawd, ntshe yeej tsis muaj ib tug kwv ib tug tij yuav los mus huab hwm txog nws hlo li. Tiam sis qhov tseeb tiag yog thaum koj tau txoj kev tsaus ntuj lawm, tus ntawd thiaj yuav yog tus pab koj ntag. Muaj qee tus kuj yog hais lus zoo zoo, hais lus mos mos tas zog, ntsib koj kiag xwb mas cev looj tes los tuav kiag koj tes ntag, hais kev noj qab nyob zoo. Tham txog kev mob kas nkeeg hais tias ntu no nej cov niam tub puas muaj mob muaj nkeeg li cas lawm? Ntu no ua li nej khwv noj khwv haus ne, nej khwv noj khwv haus li cas lawm xwb, puas txom nyeej txom nyem li cas? Tej tug mas lawv hais li ntawd rau yus ces yus cav cia cia siab hais tias, ub, tus no mas thiaj yog tus txhawj xeeb txog kuv lub neej, thiaj yuav yog tus pab kuv mus rau lub neej lawm yav tom ntej. Yog kuv ntsib txoj kev txom nyeej txom nyem, tus no yuav yog tus los pab los daws ntag. Tiam sis mas qhov tiag tus no ces twb yuav yog tus uas yog tuav koj npab lauj koj rov qab, tuav koj tw, tuav koj tw rub koj poob tsag ntag. Yog li no tej laus thiaj ib txwm piv txoj lus hais tias, tsov txaij nraud neeg txaij hauv, tsov txaij nruab tawv ces neeg txaij nruab plawv. Yog li no tej niam tej txiv ob pog peb yawg ib txwm coj noj coj ua, ob pog peb yawg tau qhia ib co lus tseg li ntawd los lawm thiab tau hais tias, Lus zoo ces lam hais tawm rau nruab vab, siab phem ces muab zais ntsuj ntshiv rau hauv nruab plab. Lus zoo ces tsuas yog lam hais tawm rau nruab kawg, tiam sis mas siab phem zais rawv rau hauv nruab plawv. Yog li no tej niam tej txiv thiaj muab tham muab hais qhia ib txheej dhau ib txheej los txog ntua rau peb niaj hnub tiam tam sim no no na. Hnub no nkauj ntsum yuam roj sua hneev tuaj mus txog rau pog tom zos Roob Xyoob tuaj mus coj tag nrho ib pab tsib rau leej rau tod. Ces twb yog muaj ob tug neeg phem nrog nraim lawv lawm ntag, lawv rau leej ntawd muaj ob tug lawm na, ib tug yog Txiaj ib tug yog Kuam raws li hais ntawd. Nkauj ntsum lawv tuaj mus txog rau pog tom uas yog zos Thwj Suab xwb ces tswv zos Tuam Ncooj twb tau tso plhuav muaj thaj tsam li ntawm lawv tsib rau leej txiv tsev khov kho nrog kiag Nkauj ntsum lawv tuaj mus lawm thiab, txhawm rau qhov yuav tuaj mus tawm tsam txiv xeev laus Tsav Kis, lawv sawv daws yuav muab txoj kev pom zoo rau Nkauj ntsum thiab Ntaj Toog. Tiam sis mas tswv zos Tuam Ncooj nyob rau pog tom zos Thwj Suab ces ua ciav nws twb paub tsis txog hais tias nws tus neeg uas yog ib txwm nyob thooj zej koom zos nyob rau hauv nws lub zej lub zos nws twb paub siab tsis tag. Muaj lawv rau leej uas yog hais tias tswv zos Tuam Ncooj tso nrog Nkauj ntsum lawv tuaj ntawd. Ib tug ntawd ces kuj yog Yaj Huab Ntxhoo no na, Yaj Huab Ntxhoo kuj yog ib tug neeg ntse thiab yeej yog ib tug kev txwj laus neeg uas yog khov khwb kho nyob rau hauv tswv zos Tuam Ncooj lawv lub zos Thwj Suab. Muaj plaub muaj ntug dab tsi ces ua ciav tswv zos Tuam Ncooj yeej yog ib tug uas yog muaj kev sab laj rau Yaj Huab Ntxhoo. Yog li no, hnub no tswv zos Tuam Ncooj kuj yog tso siab rau Yaj Huab Ntxhoo thiab thiaj tau txib rau Yaj Huab Ntxhoo nrog rau lawv muaj tsib leeg tswv tsev uas yog nyob rau pog tom zos Thwj Suab thiab ntag no na. Lawv sawv daws tuaj hnub no ces ua ciav twb muaj tej yam txawv txawv tas zog tshwm sim rau Nkauj ntsum lawm. Hnub no lawv rhais roj nruam tuaj mus txog rau hauv zos Roob Tsuav plawv yig zaj, ces lawv sawv daws tseem ncaj nraim mus kiag rau pog tim tswv zos Leej Tov tsev. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv zos Roob Tsuav plawv yig zaj kuj yog saib zoj hais tias Nkauj ntsum lawv tuaj txog lawm. Tam sim no Tub Ki thiab Tub Ki peb tug plaub tug uas yog phooj ywg khov kho ntawd, Tub Ki lawv pab hluas no kuj yog neeg nyob rau zos Roob Tsuav plawv yig zaj, lawv ncaj nraim los mus tawm zom pes zaws xwb. Cov txwj laug uas kev txwj neeg laus nyob rau zos Roob Tsuav plawv yig zaj sawv daws kuj yog tuaj txog zom pes zaws tuaj muaj kev sib sab laj kev pom zoo. Lawv sawv daws saib zoj Nkauj ntsum tuaj txog lawm xwb ces ua ciav cov niam cov txiv cov laus zog sib tw tsa suab quaj, sib tw hais rau Nkauj ntsum hais tias, Nkauj ntsum, yog ua li cas Ntaj Toog neb ho yuav rhais roj nruam mus rau pog tom zos Roob Pov Khoov? Es neb txawm cia li lawm mus tau thaj tsam ob niaj peb xyoos no, neb tsis tig rov qab los rau hauv zos Roob Tsuav plawv yig zaj. Lawv sib tw taw tes mus rau pog tim Ntaj Toog lub tsev na, uas yog yav ntuj thaum ub Ntaj Toog thiab Nkauj Ntxawm, los yog txiv xeev laus tus ntxhais Nkauj Ntxawm thiab Ntaj Toog nkawd los nyob rau lub tsev ntawd es lawv sawv daws ua rau Ntaj Toog. Ua ciav thaum no lawv sib tw taw tes rau tim Ntaj Toog lub tsev ces Nkauj Ntsum tig kiag mus saib, cas lub tsev tseem vov nqeeb tshiab tshiab tas zog, lawv yeej tuaj mus nthua qab vaj tsib taug du lwb luj. Lawv yeej mus txiav xyoob txiav ntoo coj los mus xov laj kab zoo li zoo rau, tu hmab tib si khov khwb kho los pav tshiab khwb khiv tsis pub puas. Ces ua ciav thaum no na, Nkauj Ntsum txawm cia li ntsia ntsia saib saib mus ces ub, Nkauj Ntsum twb tsis tau pom qab yuav teb lawv li cas. Cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov kev txwj laus neeg sib tw hais rau Nkauj Ntsum hais tias, Nkauj Ntsum, hnub ib Ntaj Toog los txog rau ntawm no, Ntaj Toog kuj yog maj ceev heev yuav mus rau pog tom zos Tiaj Zeb Dub. Ces peb twb tsis muaj lub sij hawm caij nyoog txaus uas yuav los mus nrog Ntaj Toog tham thiab hais ib lo lus hlo li. Hnub no koj tuaj txog lawm koj sim saib Ntaj Toog lub tsev seb yeej tsis muaj leej twg mus nyob rau hauv. Tiam sis koj puas paub hais tias qhov tshiab khwb khiv tu du lwb lug no yog ua li cas? Twb yog tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hauv zej hauv zos no txoj kev mov tshua, leej hlob tus yau txoj kev mov tshua txog Ntaj Toog xwb. Sawv daws tseem nyob ntsia xub ke ntsoov kom Ntaj Toog rov qab los nrog lawv nyob ua zej ua zos ua kwv ua tij, ua nruab txheeb nruab ze ua neej ua tsav rau hauv lub zos Roob Tsua Plawv Yig Zaj no. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa leej hlob tus yau yeej yog ntsia xub ke ntsoov, xav kom Ntaj Toog los mus nrog lawv sawv daws nyob rov qab los coj kab coj ke coj lawv khwv noj khwv haus. Thaum no ces ub, Nkauj Ntsum ua kua muag poob sib nrhav lauj. Nkauj Ntsuj xav zoj hais tias ua li cas Ntaj Toog koj txoj kev zoo nyob rau zos Roob Tsuav plawv yig zaj, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, leej hlob tus yau sawv daws yeej tseem nyob ntsia xub ke ntsoov, tos ntsoov koj txoj kev hlub, tos ntsoov koj txoj kev pab xwb. Es thov kom koj txhob ua li cas nawb mog, kuv txhawj koj heev li. Thov kom txiv xeev laus nyob rau puag tom zos Tiaj Zeb Dub txhob rawm maj ua li cas rau koj nawb. Tam sim no thov kom koj muaj dag muaj zog khov kho, yog tus muaj yeej ntawm txiv xeev laus, tswj koj txoj sia khov khwb kho, peb tuaj coob coob lawm peb sawv daws tseem yuav tuaj mus pab koj no nawb. Lub sij hawm caij nyoog thaum no xwb ces Nkauj Ntsuj txawm hais tawm plaws rau sab nraud lawm ntag, seev kiag hais tias Ntaj Toog, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv zos Roob Tsuav plawv yig zaj muaj kev mov tshua txog koj heev. Thov kom lub ntuj thiab daim av yog tus pov hwm koj kom koj tsis txhob ua li cas ntag nawb. Sij hawm caij nyoog thaum Nkauj Ntsuj hais li no xwb, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa kuj yog zoo siab kawg nkaus. Lawv sib tw hais rau Nkauj Ntsuj hais tias Nkauj Ntsuj, koj tsis paub xwb, Ntaj Toog lub tsev no ces muaj tej hmo sawv daws txawm tuaj mus rauv taws ncho pa pes lug, rauv taws cig nplaim liab pes vog, cig ntsaj thuav hauv Ntaj Toog lub tsev no tos, txhawm rau qhov yuav tos Ntaj Toog rov qab los nyob. Ib xyoos xwb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sib pab mus hlais nqeeb coj los mus vov ib zaug rau. Tiag tiag peb cov tsev Hmoob yav ntuj thaum ub vov nqeeb ces yeej yog tias ob xyoos mas mam li pauv ib phoom nqeeb na. Tiam sis mas lawv txoj kev mov tshua txog Ntaj Toog ces ua ciav ib xyoos xwb pauv ib lwm ntag, ua rau lub tsev ces cov nqeeb yeej yog tshiab khwb khiv na. Yog li no suav txij li thaum lub ntiaj teb es nyuam qhuav pib tshwm sim peb Hmoob los mus xwb, peb haiv Hmoob yeej tshwm sim tej tug neeg uas muaj zoo thawj coj kuj yog hlub tau niam txiv laj mej pej xeem kawg nkaus. Tiam sis mas peb cov Hmoob tus qauv cwj pwm ces ub, ib co nom ib co tswv, ces yog koj yog nom yog tswv lawm ces koj caij tsuj pej xeem ntag. Koj yog nom yog tswv lawm ces yog hais tias koj kwv koj tij koj cuab koj xeem muaj plaub muaj ntug tuaj txog, ces koj yeej muab kiag cov cuab xeem uas tsis yog koj kwv koj tij faib hlo rau ib sab, txiav txim kiag rau lawv swb xwb ntag. Txawm lawv yuav muaj cai thiab kwv tau cai, luaj kas tham luaj phawv luaj hnab tsaj tuaj pov pig pooj rau ntawm plawv tag rau koj saib hais tias qhov no koj tus neeg txhaum, qhov no koj kwv koj tij ua, los koj yeej tsis quav ntsej li ntag. Koj yeej hais tias nej txoj cai siv tsis tau, kuv kwv kuv tij mas txoj cai thiaj siv tau xwb no na. Yog li no tus qauv cwj pwm nom tswv Hmoob coj li no ces yeej coj ua ntu zus los mus tawm plaws rau lub neej niaj hnub niam no kiag ntag. Ho niam txiv laj mej pej xeem Hmoob los yeej tsis mloog lus kiag li thiab ntag, tus twg yog txawj ntse zog lawm xwb, ces ib co txhawb ib co thau ntag no na. Yog li no hnub no Ntaj Toog yeej yog ib tug neeg zoo nyob rau zos Roob Tsua plawv yig zaj lawm. Tiam sis mas muaj ib co txhawb nqa, ib co kuj yog rub rov qab kom poob tsag thiab kom tuag mus. Ces Ntaj Toog tseem yuav yog ib tug neeg uas yog muaj txiaj muaj ntsim zoo heev nyob rau hauv zos Roob Tsua plawv yig zaj, los ua ciav muaj ib co nyob rau hauv twb tsis nyiam Ntaj Toog, tseem yuav yog ib co txhawb ib co tseem yuav lauj, ib co ces kho ntaj kho riam khov kwb kho mus pab Ntaj Toog lawm ntag. Tiam sis mas ib co ces kuj yog tuav ntaj tuav riam khov kwb kho ntawm tes ntag, tuaj rawv tom qub qab twb yuav nkaug thiab yuav tua Ntaj Toog nraub qaum. Lub sij hawm caij nyoog no xwb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib co kev txwj neeg laus nyob rau hauv zos Roob Tsua plawv yig zaj kuj tau hais rau Nkauj Ntsuj hais tias nej sawv daws tuaj txog lawm yeej yog sab sab nej kawg nkaus, tab sis lub sij hawm caij nyoog tsis tos na. Peb yeej npaj tau ib co kwv tij khov kwb kho nyob rau zos Roob Tsua plawv yig zaj no lawm ntag. Yog li no ces yuav tau tso nrog nej sawv daws mus lawm puag tom zos Tiaj Zeb Dub txhawm qhov yuav mus pab Ntaj Toog ntag no na. Niam txiv kwv tij neej tsa, cov kev txwj laus neeg lawv hais zom pes zaws li no xwb, ces ua ciav Nkauj Ntsuj txawm cia li tsa ncauj hais tias ub, yog twb mus coob npaum li no lawm, ces kuv los kuj yog tseem muaj me nyuam mos thiab, tsis tas li ntawd kuv yog ib tug poj niam xwb, tuaj mus tau ntau hnub ke lawm ntshe kuv yuav mus tsis tau raws li lub siab xav. Ces yog coob npaum li no lawm ces tsis txhob pw li lawm, txawm tsaus ntuj los kav tsij taws tsau, kav tsij rhais roj nruam mus lawm puag tom zos Tiaj Zeb Dub thiaj yuav mus ncav Ntaj Toog no na. Lub sij hawm caij nyoog thaum no xwb ces ua ciav Nkauj Ntsuj txawm tau tsa ncauj hais rau cov kev txwj laus neeg hais tias yog nej twb tso ib co txiv neej coob npaum li no nrog peb lawm, ces ntxiv rau cov uas yog tsib rau leej tuaj puag tom zos Roob Xyoob no thiab cov uas yog tsib rau leej nrog peb sawv kev tuaj puag tom uas yog zos Thwj Suab tuaj no, Ces ib txhia kav tsij ua ntej loo mus lawm pog tom zos tiaj zeb dub. Txawm yuav yog hmo ntuj los kav tsij taws tsau thiab ntag es kav tsij rau siab ntso mus lawm pog tom txiv xeev laus tiaj zeb dub nawb. Seb ua li Ntaj Toog lawv ua li cas lawm ces ib co kav tsij ua ntej. Ho hais txog li ntawm kuv los kuj yog ib tug poj niam uas tsis muaj zog thiab. Tsis tas li ntawd xwb los kuv tus me tub kuj yog tseem mos heev. Kuv tuaj tau ntau hnub lawm ces kuv kuj yog mus tsis tshua tau pes tsawg lawm, ces tso ib txhia nrog kuv xwb no na. Lub sij hawm caij nyoog thaum no xwb cov kev txwj laus neeg nyob rau hauv zos Roob Tsua Plawv Yig Zaj lawv txawm cia li sib tham zom zaws tias yog lawm na. Teb ntsuag pes qees hais tias yog ib yam li Nkauj Ntsuj hais lawm ntag, tam sim no peb cov txiv neej khov kho thiab laus ntxhawv kav tsij rau siab ntso ua ntej mus kom txog lawm pog tom zos tiaj zeb dub. Peb coob tag npaum li no lawm mus ib chim zoj tsaus ntuj los kav tsij nrhiav tsau zoj pes zeeg, ces taws kom pom kev lam lug ces maub mus li ntag na, tsis txhob pw. Lawv cov uas yog muaj txoj kev xav zoo thiab lawv cov uas tsis ntxeev siab rau Ntaj Toog, tsis muaj txoj kev xav phem rau Nkauj Ntsuj thiab Ntaj Toog nkawd na, cov no ces lawv lees lus zom pes zaws hais tias, Kuv yog tus ua ntej loo ntag, yog li no peb kav tsij rau siab ntso mus thiab ntag no na. Cov coob kuj yog nyob rau zos Roob Tsua Plawv Yig Zaj, muaj plaub tug uas yog nyob rau pog tom zos Roob Xyoob. Lawv plaub tug ntawd los lawv muaj txoj kev xav zoo thiab lawv yeej tuaj mus pab Ntaj Toog thiab Nkauj Ntsuj nkawd tiag tiag. Yog li no ces lawv txawm tsa ncauj hais zom pes zaws rau Nkauj Ntsuj tias, Yog lawm thiab ntag na, yog li koj hais lawm na niam ntxawm Ntaj Toog na, cia peb cov no yog cov txiv neej khov kwb kho thiab mus taus kev, ces seb cov neeg nyob rau zos Roob Tsua Plawv Yig Zaj no lawv yuav mus pes tsawg leej ces peb yuav nrog lawv mus ntag na. Koj yog poj niam xwb, tsis tas li ntawd los koj tseem tuaj tau ntau hnub lawm, koj tseem tshuav koj tus me nyuam mos liab tib si. Yog li no ces ntshe koj yuav tau maj mam lawv qab es tso thaj tsam li ob peb leej los peb plaub leej txiv neej ntawd nrog nraim koj thiab ua koj luag xwb es nej maj mam lawv qab tuaj mus na. Lub sij hawm caij nyoog no xwb cov uas yog muaj txoj kev xav zoo ces kuj yog teb ntsuag pes qees li no, ho cov uas tsis muaj txoj kev xav zoo ces yaim txawm cia li ua txoj teb kiag qab qeeb hais tias, Ub, kuv ces ua ciav yeej yog hais tias tuaj tau ntau hnub no lawm thiab, ces yeej yog hais tias mob ko taw kawg nkaus li lawm, ntshe kuv yuav maj mam nrog Nkauj Ntsuj lawv qab xwb thiab na. Lub sij hawm caij nyoog no ces ua ciav ob tug xub teb tshaj plaws li no, ces tseem yog Txiaj thiab Kuam nkawd uas yog ob tug ntawm rau leej uas yog cov neeg nyob rau pog tom zos Roob Xyoob ntag na. Yog cov neeg uas tuaj thawj thawj lub zos tuaj nrog Nkauj Ntsuj lawv tuaj ntag. Yog li no ces nkawd ob tug no kuj yog muaj txoj kev xav tsis zoo rau Nkauj Ntsuj lawm. Nkawd txawm cia li teb kiag li no, Txiaj los Txiaj hais li ntawd, ces ua ciav Kuam los Kuam xav zoj ces Kuam teb kiag li no lawm thiab ntag. Ces ub, thaum lub sij hawm caij nyoog no lawv sawv daws saib saib ces lawv txawm tias, Ub, yog li ntawd ces tso neb nrog Nkauj Ntsuj los tau los mas, thiab nrog rau cov hluas uas yog Tub Ki lawv pab ntawd na. Tub Ki lawv pab no seb lawv puas mus lawm, Tub Ki yeej yog sawv khov kho nyob rau ntawd. Tub Ki yeej saib Nkauj Ntsuj thiab Ntaj Toog nkawd zoo puab tib tam ntua li Tub Ki leej niam leej txiv lawm. Tub Ki txawm teb zoj hais tias, Ub, mus hos, peb pab no ces yeej yuav mus kom kawg li ntag na. Lub sij hawm caij nyoog no xwb ces ua ciav Kuam txawm cia li hais kiag rau Tub Ki tias, Ub, nej cov hluas muaj zog ces ua li no los mas, twb tshuav wb nrog Nkauj Ntsuj lawv qab lawm thiab, yog li no ces nej kav tsij nrog uas yog lawv pab ua ntej rau siab ntso mus seb ua li nej puas mus pab tau txiv ntxawm Ntaj Toog li cas na. Es yog li no ces peb mam li maj mam lawv qab tuaj. Thaum no ces ua ciav Txiaj thiab Kuam nkawd txawm cia li teb thiab hais kiag li no rau Tub Ki ntag lauj. Tub Ki txawm teb rau Txiaj thiab Kuam hais tias, Ua li ntawd los tau los mas, peb mam li nrog lawv pab ua ntej kiag ntag. Thaum no xwb ces ua cas lawv pab pog tom zos Thwj Suab ces lawv yeej yog hais tias txiav txim siab hlo mus ua ntej. Tab sis mas ua ciav tshuav uas yog Yaj Huab Ntxhoo ntag lauj. Yaj Huab Ntxhoo txawm cia li xav zoj hais tias, Ab, ua li cas ob tug txiv neej uas tuaj pog tom zos Roob Xyoob tuaj, cas tsam no nkawd tseem yuav siv lub sij hawm caij nyoog no nrog Nkauj Ntsuj thiab? Nyob tsam ib me ntsis nkawd ho yuav muaj txoj kev xav li kuv xav thiab, thaum no nkawd yuav ua li cas rau Nkauj Ntsuj los tau? Ntshe kuv yuav tau nrog Nkauj Ntsuj lawv qab lawm xwb thiab ntag no na. Thaum no xwb ntag ua ciav Yaj Huab Ntxhoo txawm cia li hais kiag rau Yaj Huab Ntxhoo pab, ces ua ciav Yaj Huab Ntxhoo txawm tias, Hais txog li peb pab uas yog tuaj pog tom zos Thwj Suab tuaj ces ua li no na, Nej kav tsij ua ntej nrog nraim cov kwv tij neej tsa uas yog nyob rau hauv zos Roob Tsua Plawv Yeg Zaj no ua ntej nawb. Ho kuv ces ntshe kuv yuav tau maj mam lawv qab lawm xwb, zoo nkaus li mob mob kuv ob lub log hauv caug tas zog li. Yog li no ces ua rau kuv kuj yuav mus tsis taus kev ceev lawm, kuv ntseeg hais tias kuv mus tsis taus nrog nej. Ces ntshe kuv yuav tau maj mam nrog uas niam ntxawm Ntaj Toog los yog Nkauj Ntsum lawv sawv daws lawv qab lawm xwb lauj. Lub sij hawm caij nyoog no xwb ces ua ciav cov kev txwj laus neeg los kuj tsis muaj leej twg yuav ras xav dab tsi hlo li thiab. Ces lawv txawm tias, Ub, yog li ntawd ces koj lawv qab los tau los mas, tshuav peb tsawg leej los peb mus ua ntej. Thaum no ces cov xav zoo thiab cov mus pab Nkauj Ntsum thiab Ntaj Toog nkawd tiag tiag, cov no ces kuj yog cov coob lawm ntag no na. Tab sis mas muaj ib tug nyob rau zos Roob Tsua Plawv Yeg Zaj yuav nrog lawv sawv daws mus zaum no. Tus txiv neej no kuj yog muaj lub npe hu ua Lauj Suav Loog no. Lauj Suav Loog kuj nyob rau lub zos Roob Tsua Plawv Yeg Zaj no, yeej yog ib txhis loj hlob nyob rau zos Roob Tsua Plawv Yeg Zaj no na. Lauj Suav Loog kuj yog muaj kev txawj kev ntse nyuag dog dig thiab, tsis tas li ntawd kuj yog tau sab laj pab niam txiv kwv tij zej tsoom nyob rau zos Roob Tsua Plawv Yeg Zaj los muaj li thaj tsam li ntawm ob peb zaug lawm thiab. Tab sis mas Lauj Suav Loog txawm xav hais tias ua li cas tus Ntaj Toog no nws niam yuav zoo npaum li cas, cas tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau zos Roob Tsua Plawv Yeg Zaj ho yuav nyiam thiab ho yuav mov tshua ua luaj. Ntaj Toog twb mus nyob tau muaj thaj tsam ob niaj peb xyoos no rau puag tom zos Roob Pov Khoov, los ua cas lawv sawv daws lub siab txawm tsis qhuav dej, nplooj ntsws txawm tsis qhuav ntshav. Lawv sawv daws ces yeej yog txhua txhua xyoo ua cas tsoom niam txiv kwv tij neej tsa leej hlob tus yau qa poj niam txiv neej ces yeej yog hais tias nce hlo rau pem roob nqeeb mus hlais nqeeb coj los vov Ntaj Toog lub tsev, txhawm qhov kom tshav tuaj los tshav txhob kub, nag tuaj los nag txhob ntub. Tu Ntaj Toog lub tsev rau mas tu npaum nkaus li Ntaj Toog tseem nyob rawv rau hauv. Ua rau kuj yog Lauj Suav Loog twb muaj kev tawm tsam tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los lawm ntau zaus hais tias, Ub, ua cas Ntaj Toog nkawd khiav tawm mus rau puag tom zos Roob Pov Khoov, nkawd twb mus nyob nkawd tau ntev niaj ntau xyoo los tau ob niaj peb xyoos no lawm, es Ntaj Toog twb tsis los nyob rau Ntaj Toog lub tsev no ib hnub los yog ib tsam los yog hais tias ib hmos na. Ua li cas txhua txhua xyoo mas nej niam yuav pab tuaj mus vov Ntaj Toog lub tsev no tib si ntag. Sawv daws mas niam mus hlais nqeeb tsuag pes tsi tuaj mus vov Ntaj Toog lub tsev. Ua cas nej cov ntawm nej es ho yuav tsis tuaj pab kuv ib hnub muaj txiag muaj ntsig dua? Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa leej hlob tus yau ces ib txhia kuj tsis teb nawb. Muaj ib txhia ces kuj yog tau teb rau Lauj Suav Loog hais tias, Ub, Lauj Suav Loog, koj yuav mus hais dab tsi li koj? Txawm hais tias peb sawv daws mus ua Ntaj Toog lub tsev los yog cov txaus siab txaus ntsws xwb, ho yog leej twg ho tsis txaus siab txaus ntsws los mus tu Ntaj Toog lub tsev tos Ntaj Toog no los peb yeej tsis quab tsis yuam. Yog koj ho tsis txaus siab no los peb sawv daws yeej tsis txib koj nawb no ntag nawb. Ces Lauj Suav Loog yeej tsis quav ntsej li ntag nawb. Nyob rau txhua txhua xyoo ces kuj yog tias tsoom niam txiv kwv tij neej tsa lawv sawv daws mus sib pab hlais nqeeb coj los mus hloov rau Ntaj Toog lub tsev, Lauj Suav Loog yeej yog hais tias ev tes ntsia xwb. Lauj Suav Loog muaj qav muaj num dab tsi ces Lauj Suav Loog khiav lawm xwb, Lauj Suav Loog yeej tsis rau tes. Lauj Suav Loog los yeej txwv npluav tsis pub Lauj Suav Loog cov poj niam me nyuam tuaj mus pab, lawv sawv daws cev ib cuam nqeeb los yog hais tias tuaj mus nthua ib hlau nroj rau ntawm Ntaj Toog lub tsev li ntag no na. Yog li hnub no Lauj Suav Loog tau tawm rooj plaws nrog nraim pab ua ntej mus lawm ces Lauj Suav Loog kuj yog ib tug yeeb ncuab sawv nruj nraim ntawm lawv sawv daws nraub qaum nyas nruj nrhw lub sij hawm caij nyoog seb ua li thaum lawv sawv daws mus txog rau puag tom zos Tiaj Zeb Dub, ces seb puas muaj kev sib ntaus sib tua, puas muaj lub sij hawm caij nyoog rau Lauj Suav Loog tua Ntaj Toog tom nraub qaum mus. Lub hom phiaj zaum no Lauj Suav Loog kam nrog lawv sawv daws mus ua ntej ces twb yog hais tias Lauj Suav Loog xav tau lub sij hawm caij nyoog tua Ntaj Toog thiab tswv zos leej tod nkawd tom qub qab tuaj ntag no na. Yog li no ces Lauj Suav Loog thiaj li tau nrog lawv pab ua ntej rhais roj nruj nruam mus lawm. Tub ki peb tug phooj ywg ces ua ciav nrog nraim tub ki ces lawv sawv daws lawv plaub tug hluas no, lawv kuj tseem nrog nraim uas yog pab ua ntej rhais roj nruam mus lawm. Lawv nyuam qhuav mus zog dhau plaws rau puag nram qab zog tsis deb xwb ces ua ciav tub ki tseem xav tau txawv txawv. Tub Kiv txawm xav zoj hais tias, Ab, ua li cas zoo nkaus li ob tug txiv neej uas yog hais tias Txiaj thiab Kuam nkawd ntag, zoo nkaus li nkawd coj tau txawv txawv tas zog ne, cas zoo nkaus li thaum peb los pw rau pog tom hav zoov es hnov txim taws tuaj mus kub kub kuv ko taw ntawd, zoo nkaus li kuv kuj yog sawv tas li los ntag, tab sis zoo nkaus li Txiaj thiab Kuam nkawd coj txawv txawv. Ces ub, thaum no Tub Kiv lub siab cia li ywj fab ywj fwj ces ua loj ua lug tsis xav nrog lawv pab mus ua ntej lawm na. Tub Kiv txawm cia li txiav txim siab hais zoj rau cov kev txwj laus neeg uas yog hais tias rhais roj nruam nrawm nroos ua ntej ntawd hais tias, Ub, hais rau nej cov niam cov txiv thiab cov kwv tij sawv daws los ntshe kuv yuav nrog tsis tau nej mus na. Ntshe kuv yuav kom kuv peb tus npawg no thiab nrog nraim kuv ntag es peb yuav tau tos Nkauj Ntsum uas yog tias niam ntxawm Ntaj Toog. Rau qhov tias tshuav lawv peb tus txiv neej nrog niam ntxawm Ntaj Toog xwb ces xyov lawv puas pab niam ntxawm Ntaj Toog hloov ev niam ntxawm Ntaj Toog tus me nyuam thiab ces ntshe txawm li cas los ntshe peb yuav tau nyob. Peb yuav tau tos niam ntxawm Ntaj Toog tuaj txog kuv yuav pab niam ntxawm Ntaj Toog ev niam ntxawm Ntaj Toog tus me nyuam. Rau qhov hais tias peb sawv daws los tau muaj thaj tsam li ntawm peb plaub hmos no, ces yeej yog hais tias peb pab tub hluas no thiaj li pab niam ntxawm Ntaj Toog ev niam ntxawm Ntaj Toog tus me nyuam xwb. Thaum no xwb ces ua ciav lawv cov laus lawv txawm teb zom pes zaws rau Tub Kiv hais tias, Ub, yog li ntawd ces nej kav tsij tos los mas. Nej pab ntawm nej los nej hluas hluas nej tsis paub dab tsi thiab ces nej maj mam nrog Nkauj Ntsum lawv qab los tau. Lub sij hawm caij nyoog no xwb ces lawv cov laus tig los teb zom pes zaws li no ces lawv txawm cia li rhais roj nruam mus lawm. Ces Tub Kiv lawv sawv daws lawv txawm zaum kiag rau puag nram qab zog uas yuav nqis rau puag nram tus hav dej na. Lawv txawm zaum ntsuag qees ntawd tos ces tib pliag zoj ua ciav Nkauj Ntsum lawv txawm rhais roj nruam tuaj txog ntua lawm thiab. Ces ua ciav Yaj Huab Ntxhoo thiab Txiaj thiab Kuam lawv sawv daws lawv Nkauj Ntsum qab na. Lawv tig loo tuaj pom kiag ua ciav Tub Kiv lawv plaub tug hluas lawv txawm zaum rau ntawm qaum kev. Ces Txiaj thiab Kuam txawm cia li hais kiag rau Tub Kiv lawv sawv daws tias, Ab, ua cas nej cov hluas ntawm nej, nej yuav tsis mus tsuag tsuag ua cas nej txawm zaum ntawm nej thiab? Lub sij hawm caij nyoog no xwb ces Tub Kiv txawm thab niam teb Txiaj thiab Kuam nkawd hlo na. Tub Kiv txawm sawv tsees los hais kiag rau Nkauj Ntsum hais tias, Niam ntxawm Ntaj Toog, muab me tub Ntaj Tawg nra coj los txo rau kuv ev seb. Hla ntawm kwj deg no rau sab tid ces kuj yog nce toj lawm tsam koj ho mus tsis taus no na. Thaum no xwb ces ua ciav Nkauj Ntsum txawm cia li txo plhuav Nkauj Ntsum tus me tub Ntaj Tawg nra rau Tub Kiv ev. Nkauj Ntsum txawm hais rau Tub Kiv tias, Ab, me Tub Kiv, ua cas nej ho tseem nyob no es? Nej ho tsis rau siab ntso nrog lawv sawv daws mus ua ntej? Thaum no xwb ces Tub Kiv txawm teb rau Nkauj Ntsum hais tias, Niam ntxawm Ntaj Toog, twb yog hais tias peb yuav mus ua ntej thiab no, tab sis mas peb pab niag hluas no ho ntshai hais tias nyob tsam tsis muaj leej twg hloov koj ev koj tus me nyuam thiab ces peb thiaj tsis mus lawm. Peb thiaj li tau txiav txim siab nyob tos koj xwb. Lub sij hawm caij nyoog no xwb ces ua ciav Txiaj thiab Kuam nkawd txawm teb kiag rau Tub Kiv tias, Ab, nej cov hluas kav tsij mus ua ntej es wb mam li ua tus hloov thiab pab uas yog niam ntxawm Ntaj Toog ev niam ntxawm Ntaj Toog tus me nyuam los mas. Ces lub sij hawm caij nyoog no Tub Kiv thab teb hlo li na, Tub Kiv txawm tig tuaj mus ntsia ntsia Txiaj thiab Kuam nkawd. Ces Tub Kiv txawm cia li ev kiag Nkauj Ntsum tus me tub Ntaj Tawg nra rhais roj nruam ua ntej loo lawm. Lawv sawv daws mus mus thiab nce nce sab roob sab tid nto plaws rau sab nraud ntxeev lias ces nqis hav kiag rau puag nram uas yog tus dej loj loj es cov pub thawj thiab cov co nyiam nyiam tuaj mus cuab ntses. Ces tus dej no kuj yog ntws puag pem lub roob tsua siab siab uas yog lawv muab hu hais tias roob tsua plawv yig zaj, kuj yog ntws los rau lub hav no ntag na. Txog ntua tus dej no xwb ces sawv daws txawm cia li taug kiag tus dej no nqis hav mus muaj thaj tsam li ntawm ib me nyuam tav tshais thiab ntag os thiaj yuav txog rau puag nram qab dej. Txog rau puag nram qab dej ces yuav nce tshoom kiag rau sab tid ntxeev lias tuaj mus rau puag nraum uas yog yuav tuaj mus rau puag nraum zos dej ntshiab lawm. Lawv tuaj mus txog ntua rau puag nram qab dej xwb ces ub, kuj yog hais tias tav su kiag lawm ntag, lub hnub twb pib kiag qaij lawm na. Ces Nkauj Ntsum txawm cia li thau kiag tau cov mov coj los mus tso plhuav rau saum pob zeb ces Nkauj Ntsum txawm hais rau Tub Kiv lawv sawv daws hais tias, Tam sim no ces ua li cas lub hnub twb qaij lias lawm thiab ces peb noj mov na, noj mov qhov no xwb es kom peb sawv daws muaj dag muaj zog khov khwb kho tso, peb mam li hla kiag tus dej no rau sab tid ces tshoom qhov no lawm puag saum roob. Ces tav yuj yees mus rau puag nraum zos dej ntshiab lawm xwb ces peb kav tsij rau rau siab mus na. peb sawv daws rau rau siab mus ces heev kawg los tsis kawg hais tias peb maub ib nyuag pliag xwb ces yeej mus txog rau puag tom zos Dej Ntshiab lawm. Thaum Nkauj Ntsuv hais li no xwb ces kuj yog ua rau Txiaj thiab Kuam nrog rau hais tias Yaj Huab Ntxhoo lawv sawv daws na txawm cia li xav zoj hais tias, ab, ua cas peb tseem yuav tsis tau pw rau tog kab tog kev lawm thiab? Peb tseem yuav mus pw rau puag tom zos thiab ho. Lub sij hawm caij nyoog no ces ub, ua ciav Txiaj txawm cia li tib txiav muag rau Kuam kom Kuam cia li nrog Txiaj txav zog lawm nram hav mus ntxuav tes tso nkawd thiaj zoo sib tham no na. Ces lub sij hawm caij nyoog no xwb Kuam txawm cia li nrog kiag Txiaj txav zoj rau nram hav, txawm cia li mus ntxuav tes kiag deb tsawv rau nrad lawm. Ces thaum no Tub Ki saib mus rau Txiaj thiab Kuam nkawd ces zoo nkaus li Tub Ki twb xav tau txawv txawv tas zog lawm na. Tub Ki twb muaj tso xav thiab tso paub tsim tsawv lawm ntag. Ces ua ciav Txiaj thiab Kuam nkawd txawm cia li sib tham tau kiag tias, ub, tam sim no tsis muaj chaw rau peb sawv daws pw tog kev lawm lauj, seb koj yuav xav li cas na? Kuam txawm cia li hais rau Txiaj hais tias, ub, tam sim no zoo li no lawm ces Txiaj na, zoo sij hawm lawm ntag. Kuv xav hais tias wb kav tsij nqis tes lub sij hawm caij nyoog no ntawm tus dej no kiag xwb, rau qhov tias ntuj deb kev ncua ntev yeej tsis muaj neeg tuaj pom. Wb cia li nqis tes muab kiag plaub tug hluas ntawd dov kiag rau hauv kwj deg no, ces tso nrog dej tshoob mus kiag xwb kom txhob muaj leej twg pom hlo li na. Thiab tsis tas li ntawd xwb, niag ntsej muag Hmoob uas yog nyob rau puag tom zos Thwj Suab los wb kav tsij muab nws dov kiag xwb thiab ntag, txhob tos dhau lub sij hawm caij nyoog no lauj. Thaum no xwb ces ua ciav Kuam txawm cia li hais kiag li no rau Txiaj ntag na. Txiaj xav zoj ib nyuag pliag, Txiaj tias, ua li koj hais los yeej tau, tab sis wb ob leeg xwb, wb yog neeg dog dig, wb twb tsis muaj txuj muaj ci dab tsi hlo li. Wb yuav ua cas tawm tsam tau lawv plaub leeg tsib leeg nkaus mas? Tub Ki lawv plaub leeg hluas thiab tsis tas li ntawd los kuj yog tias nrog rau niag Hmoob Thwj Suab uas yog hais tias Yaj Huab Ntxhoo thiab, wb yuav ua li cas? Ntshe wb yuav kov tsis yeej lawv pob, wb ob leeg xwb. Thaum no xwb ces ua ciav Kuam txawm cia li hais kiag rau Txiaj hais tias, Txiaj, ua cas koj hlwb yuav mus tsawg tag npaum koj na? Yog hais tias wb cia li nqis tes kiag tam sim no ces wb kuj ho yuav kov tsis yeej, tab sis hais rau koj na, tus dej no kuj yog loj dav tsawv li no lawm thiab. Ces wb kav tsij mus nrog lawv noj su tsuag tsuag noj mov kom tsau plab npo. Tos lub sij hawm caij nyoog thaum peb sawv daws qaws ceg ris hla dej plig plig plog plog ntawd ces wb kav tsij yog ob tug lawv qab dua ntais ntag na. Dej loj li loj no nws yog ua li cas hnov na, wb khoov ntshiv mus khawv nkaus pob zeb ces ua qos qoos ntag na. Cuab qos qoos tib teb ob tug kom ua nws vau hlo rau hauv plawv dej ces tam sim no tshuav lawv peb leeg lawm xwb ces lawv txawm tig los los wb npawv nphoov xwb ces lawv tuag tag nrho xwb na. Thaum lub sij hawm caij nyoog no ces ua ciav Kuam thiab Txiaj nkawd txawm cia li hais zoj li no. Ces kuj yog tias Tub Ki ntsia ntsia rau Kuam thiab Txiaj nkawd coj txawv txawv ces zoo nkaus li Tub Ki twb ntshai ntshai rau hauv nruab siab lawm na. Ces Nkauj Ntsuv txawm cia li hu rau Kuam thiab Txiaj nkawd tias, Ub, neb los pem no los peb noj mov. Ntxuav tes tag lawm ces kav tsij los peb noj mov tso peb yuav mus lawm na, nyob tsam lig lawm. Nkauj Ntsuv tsis paub dab tsi ces ua ciav Nkauj Ntsuv txawm hais li no. Thaum no xwb ces ua ciav Nkauj Ntsuv txawm hais rau Tub Ki hais tias, Tub Ki, koj ho muab kuv tus me tub txo los rau kuv ev es koj thiaj li tau zoo noj mov. Sij hawm caij nyoog no xwb ces ua ciav Tub Ki txawm muab kiag ntaj tawg nra txo tsuag tsuag daws tsuag tsuag ntawm daim nyias coj los mus cev kiag rau Nkauj Ntsuv ces Nkauj Ntsuv txawm muab kiag tub ntaj tawg nra coj los nog ev kiag rau saum nraub qaum lawm. Nkauj Ntsuv ces yeej yog nqa rawv lub nyuag tog raj xyoob uas yog ntim rawv rab ntaj nyob rau hauv na. Thaum no xwb ces ua ciav Tub Ki mas yeej nqa rawv ib rab nyuag me nyuam riam uas yog ntev thaj tsam li ntawm ib nyuag dos ntau. Ces Tub Ki yeej muab ntsaws rawv rau hauv txoj hlab se thiab os. Lub sij hawm caij nyoog no ces ua ciav Txiaj thiab Kuam nkawd txawm ncaj nraim los txog ntua. Lawv sawv daws noj mov tsuag tsuag tag nrho xwb ces ua ciav Nkauj Ntsuv txawm cia li rhais roj nruam ua ntej. Nkauj Ntsuv txawm qaws kiag ceg ris siab ntshua ces Nkauj Ntsuv txawm rau siab ntso hla kiag tus dej pliv pliv ploov ploov rau sab tid lawm. Thaum no Nkauj Ntsuv txawm tab tom yuav mus txog rau sab tim ntug dej xwb, ces ua ciav Tub Ki lawv plaub tug hluas lawv txawm rhais roj nruam nkag kiag rau plawv dej ces lawv txawm sib zog ntsos kwm dej lawm sab tid no na. Tus dej kuj yog tias dav tsawv tab sis mas kuj tsis tob pes tsawg, tsuas yog txij nkaus li qaum hauv caug xwb no. Lub sij hawm caij nyoog thaum no ces ua ciav Txiaj thiab Kuam nkawd saib zoj Tub Ki lawv plaub tug hluas nqis kiag rau hav dej lawm. Txiaj thiab Kuam nkawd txawm tig kiag los txhib rau Yaj Huab Ntxhoo, Yaj Huab Ntxhoo txawm tab tom yuav nqis tsis nqis rau hav dej xwb. Ces ua ciav Txiaj thiab Kuam nkawd txawm txhib kiag rau Yaj Huab Ntxhoo hais tias, Kav tsij mus mas, mus tsuag tsuag ua ntej mas. Sij hawm caij nyoog thaum no xwb ces Yaj Huab Ntxhoo txawm sawv tsees kwm kiag tus dej lawm thiab. Thooj txhij thaum no ces ub, ua ciav Txiaj thiab Kuam nkawd txawm cia li ntsiab nthos tau ob lub pob zeb ntawm ntug dej na. Nkawd cia li rhais roj nruas tsuj dej plig plig plog plog ceev nrooj lawv qab ces nkawd txawm ev tes rawv thiab ces nkawd cia li tsa loo pob zeb. Nkawd kuj yog tias mus txog ze tsawv lawm na, tshuav thaj tsam ib nyuag daj lawm xwb os. Nkawd tsa loo nkawd ob lub pob zeb xa tib teg tuaj mus ces tib teg rau Tub Ki ib tug phooj ywg lub xwb qwb ua nws taub hau tawg rhe, ua rau Tub Ki ib tug phooj ywg los yog tus npawg ntawd ces vau hlo tam sim nrov ploj rau hauv hav dej nrog dej mus kiag lawm. Thooj txhij lub sij hawm caij nyoog ntawd xwb ces ua ciav Tub Ki lem fias tuaj mus saib zoj tom qab ces ub, thaum no xwb ntag na, kuj yog tias Kuam yog tus txawb ua ntej ces tshuav Txiaj lub. Txiaj txawm cia li tsa hlo tib teg tuaj mus rau Tub Ki ces Tub Ki kuj yog pom dheev lub pob zeb ces Tub Ki cev loo tes, tsa kiag tes nrhab kiag ntiv tes coj los thaiv lub pob zeb ces tib teg rau Tub Ki sab tes, ua rau Tub Ki sab tsawj teg sab laug lov nthov plim pliaj kiag rau sab nraud. Lub sij hawm caij nyoog no ces Tub Ki ntog vig vooj hauv plawv dej, ces ua ciav Nkauj Ntsuv txawm hnov kiag Tub Ki qw kiag ib suab tom hav dej tuaj xwb ces ub, Nkauj Ntsuv tig kiag mus saib zoj ces ua ciav twb pom Tub Ki vau lias rau hauv plawv dej lawm. Thaum lub sij hawm caij nyoog Tub Ki vau lias no xwb ces Nkauj Ntsuv yeej ntsia ntsoov mus ntag na. Ua cas txawm pom kiag Yaj Huab Ntxhoo txawm cia li tig kiag mus nthe rau Txiaj thiab Kuam ntag na. Yaj Huab Ntxhoo txawm nthe tawg nqo hais tias, Yog ua li cas neb ho ua li ne? Thaum no xwb ces Txiaj thiab Kuam nkawd khoov ntsis rov qab khaws nkaus ob lub pob zeb hauv plawv dej tsa hlo, hais kiag rau Yaj Huab Ntxhoo hais tias, Nej sawv daws yuav tsum tuag kom tag ntawm no, nej puas paub hais tias wb twb tsis pub nej yuav coj tau Nkauj Ntsuv mus cuag tau Ntaj Toog lawm, Nkauj Ntsuv yuav tsum yog wb poj wb sev, hais kiag li no ntag na. Thooj txhij thaum no ces nkawd cia li tsa loo nkawd ob lub pob zeb tib teg tuaj mus. Yaj Huab Ntxhoo tib tig cev xwb zam dhau plaws lub sij hawm caij nyoog no thiab Yaj Huab Ntxhoo yeej txawj nyuag txuj ci qhov nyuag me ntsis do dig na. Thaum lub sij hawm caij nyoog no xwb ntag ces ua ciav Nkauj Ntsuv ces ib ce tshee hnyo, ua rau Nkauj Ntsuv ces ua tsis tau pa hlo ho xav zoj tias, Ua, yog ua li cas tsam no tseem muaj teeb meem rau tej tog yam kab yam kev no lawm thiab yuav ua li cas lauj? Nkauj Ntsuv ces ib ce tshee hnyo ho tsis pom qab yuav xav tau zaj twg lauj. Thaum no ces Nkauj Ntsuv txawm cia li hnov kiag uas yog Yaj Huab Ntxhoo hais kiag rau Txiaj thiab Kuam nkawd lawm ntag na. Yaj Huab Ntxhoo txawm cia li hais kiag rau Txiaj thiab Kuam nkawd hais tias, Txiaj thiab Kuam, tos tso yog li no na, yog neb hais li neb ces neb xav ib yam nkaus li kuv xav lawm thiab ntag. Ces cia ua li no na, cia neb txhob ntaus kuv tso, peb sawv daws koom tes muab lawv pab hluas no ntsaig kom tag nrho ntawm no tso, peb mam li los mus sib tw tom qab seb leej twg ho yuav yog tus tau Nkauj Ntsuv, hais kiag li no lawm ntag na. Lub sij hawm caij nyoog no xwb ces ua ciav Txiaj thiab Kuam nkawd txawm tig kiag rov qab los sib ntsia. Txiaj thiab Kuam nkawd txawm teb kiag rau Yaj Huab Ntxhoo hais tias, Ua li ntawd los tau kiag ntag. Txiaj thiab Kuam nkawd txawm cia li khaws nkaus pob zeb tom no ces Yaj Huab Ntxhoo khaws nkaus ib lub thiab ntag na. Lawv sawv daws xam vij vog ces ub, thaum no ces tshuav Tub Ki ob tug phooj ywg lawm xwb lauj, los yog ob tug npawg nkaus lawm xwb. Tub Ki nkawd ob tug npawg tod khaws nkaus pob zeb thiab ces sib txawb tuaj mus ces tib teg tuaj mus. Ces ua cas muaj hmoo thiab Tub Ki ib tug phooj ywg ntawd lub pob zeb txawm cia li plam plhuav txhais plhuav ntawm tes tuaj tib teg Kuam nruab pliag ces huj yuv cuag ntaus nyuj nyob rau ntawd ces ua rau Kuam ntxeev tiaj hlo vau hlo nrov ploj rau ntawm plawv dej ces huj yuv, Kuam cia li tuam tuam tes tuam tuam taw nrog dej ces dej cia li muab tshoob kiag nqis hav ces Kuam ntxeev npawv npho nrog tus dej lawm xwb ces lub sij hawm caij nyoog no ntag lauj, Txiaj tsa loo Txiaj lub txawb tuaj tib teg tuaj mus ua rau Tub Ki ob tug phooj ywg los yog ob tug npawg tib zam dhau tag nrho lawm thiab lub sij hawm caij nyoog no ces ua ciav Tub Ki lauj rhe Tub Ki rab riam na. Tub Ki cev loo Tub Ki sab tes xis mus lauj rhe tau kiag rab riam ntawm nruab dua coj los nkaug tib teg los mus rau uas yog Yaj Huab Ntxhoo. Yaj Huab Ntxhoo zam dhau plaws, Yaj Huab Ntxhoo kuj yog ib tug neeg txawj txuj ci nyuag do nyuag dig, Yaj Huab Ntxhoo tib pob zeb rau Tub Ki log siab, ua rau Tub Ki ntxeev npawv npho rau ntawd, Tub Ki ploj ntais rau hauv tus dej lawm sawv tsees rov qab los qaug pes cooj rau puag tim tej lawm na. Yaj Huab Ntxhoo rov qab tib pob zeb tuaj tib teg rau Tub Ki ib tug phooj ywg ntawd ntaub nkaus nws log siab, ua kiag rau Tub Ki tus npawg los yog ib tug hluas ntawd ces vau hlo rau hauv hav dej, sawv tsees rov qab los qaug pes coog khaws nkaus tau ib lub pob zeb lawm thiab ntag tib teg tom no mus, Ua ciav lub sij hawm caij nyoog thaum no Yaj Huab Ntxoo zam dhau plaws ces tib teb ntov nkaus rau uas yog Txiaj plab ces ua nws Txiaj pom ntua plab rau lub sij hawm caij nyoog ntawd. Txiaj sawv tom qab ces tib teb Txiaj plab ces Txiaj txawm cia li txhos caug ntua pom plab kiag rau hauv hav dej lawm ntag. Tub Ki saib zoj Txiaj raug mob lawm thiab Tub Ki sawv tsees tsa loo rab riam tom no, mos tsaus tsi plig plig plog plog tom no rho loo riam tib nkaub mus rau Txiaj ces Txiaj cev loo tes tuaj tib teb txheem nkaus rau Tub Ki sab tes. Tub Ki tib chua rab riam rov qab, Tub Ki vau hlo rov qab ces rab riam hlais kiag Txiaj sab tes. Txiaj pom ntua tes thiab Tub Ki rov qab sawv tsees los ces ub, thaum no kuj yog hais tias Yaj Huab Ntxoo los yeej txav zog tom no mus nrog kiag Tub Ki ob tug phooj ywg sib ntaus sib maum plig plig plog plog ces hu ub, Yaj Huab Ntxoo yeej txawj me ntsis txuj thiab ntag tab sis nyob rau hauv plawv dej lawm ces tsis muaj zog lawm thiab na. Sij hawm caij nyoog no xwb ces ub, kuj yog Tub Ki ob tug phooj ywg ib tug kuj yog raug mob lawm. Nrog kiag Yaj Huab Ntxoo sib maum plig plig plog plog ces hu ub, sib ntaus ces dej ces txawm pes lug hauv plawv dej tuaj na. Lub sij hawm caij nyoog no xwb los ua ciav Tub Ki txawm rho riam nkaus ob peb teb tuaj mus ces kuj yog tias Txiaj los raug mob hnyav lawm thiab ces ob peb nkaub ua nws nkaug raug kiag Txiaj sab ncej puab ua nws ntshav tsuag tshis. Thaum no ces ua ciav Txiaj txawm cia li khoov zoj mus xuas kiag tau ib lub pob zeb hauv tsa hlo los mus thiab. Ces Txiaj xa tib teb rau Tub Ki tab sis thooj txhij thaum ntawd ces Tub Ki ho tib nkaub rau Txiaj nruab tso thiab ces ua nws rab riam ntsia nkaus Txiaj nruab tso ho Txiaj lub pob zeb plam plhuav saud los tib teb. Tub Ki caj dab ua rau Tub Ki vau hlo rau ntawd, Tub Ki sawv tsees los qhov muag daj vog, hnub qub yav tav toj zas. Tub Ki ces ntshav ncauj ntshav ntswg tshis sua lawm ntag na. Tub Ki cia li vau hlo, muaj ib lub nyuag me nyuam pob zeb tawm nyob rau ntawm plawv dej thiab ces dej kuj nyab tsis tag. Tub Ki cia li tso cev vau hlo nrov poog rau saum uas yog lub pob zeb khwb rwg ntsis rau saud, muab lub plab mus khuam kiag lub hauv pob zeb kom dej txhob tshoob tau Tub Ki xwb na. Sij hawm caij nyoog thaum no xwb ces Txiaj yeej vau hlo rau hav dej lawm. Txiaj raug mob hnyav rab riam yeej tib teb Txiaj nruab tso ua nws ploj ntais yav ntse ntse hau yeej yog hais tias yuav luag ti rau pem plab riam na. Thaum no ces Txiaj vau hlo txhos caug ntua hauv hav dej ces ub, Txiaj txoj sia qawv qhi. Txiaj cev loo tes los mus tib rho rab riam ces hu yuv kuj yog tias nkaug tais qhov tso ces thaum Txiaj tsa loo pob zeb ces rab riam ntsia nkaus rau ntawm tais qhov tso ces ntshav ces tsuag tshis xwb lauj. Txiaj qhov muag daj vog ces Txiaj cia li vau hlo rau hauv plawv dej ces Txiaj cia li nti fab fo ces Txiaj txawm cia li dov lam nrog dej lawm thiab ntag no na. Txiaj thiab Kuam nkawd ob tug nyuag ntsej muag lim hiam no ces tsuas yog tuag li no xwb ntag na. Lub sij hawm caij nyoog thaum no xwb ces Tub Ki ces yeej yog tias pw rawv rau saum lub pob zeb, muab lub plab khuam rau saum lub pob zeb xwb na. Ces Tub Ki yeej yog ntsia ntsoov mus rau uas yog Yaj Huab Ntxoo thiab Tub Ki ob tug phooj ywg lawv sib mos. Yaj Huab Ntxoo yeej txawj txuj me ntsis ces Yaj Huab Ntxoo yeej xa ua Tub Ki ob tug phooj ywg ces tsis paub hais qaug pem cooj rau ub rau no xwb thiab ntag na. Thaum no ces Tub Ki ob tug phooj ywg kuj yog raug mob sab kawg nkaus lawm thiab tab sis nkawd ces mos tas zoj tas zog. Ces lawv sawv daws sib mos sib ntaus plig plig ploj ploj los ze kiag rau ntawm Tub Ki ces ub, ua ces lawv lub zog kuj yog tag nrho lawm thiab na. Thaum no ces luag hais tias neeg phem ces ntuj tsis pab teb tsis pov ces ub, ua ciav Yaj Huab Ntxoo na, lub zog los kuj yog tag nrho lawm thiab ces ub, Tub Ki ob tug phooj ywg los yog ob tug npawg tib teb los mus mos kiag Yaj Huab Ntxoo ntsiab nkaus Yaj Huab Ntxoo ob sab tes nyem kiag Yaj Huab Ntxoo caj dab thiab ntag. Yaj Huab Ntxoo zuag zog nkawd ob sab tes ces lawv sib ntswg ces tsis plam li lawm ntag na. Ntog vij vij voj vooj hauv kwj dej sawv tsees los xwb thiab ntag. Thaum no ces ua ciav lawv ntog nrov vij vooj ces ub, Yaj Huab Ntxoo rov loo ko taw ncaws ib sij ib teg rau uas yog Tub Ki ob tug phooj ywg thiab ntag na. Yaj Huab Ntxoo tib plhaws zuag zog ntsiab nkaus Yaj Huab Ntxoo ob txhais ko taw ces lawv vau nrov vij vooj. Lub sij hawm caij nyoog no xwb ces Tub Ki ploj ntais rau hauv qab rau qhov Tub Ki ces ntxeev tiaj hlo tuaj loo hauv qab lawm ces Tub Ki yeej tseem tuav rawv uas yog hais tias Yaj Huab Ntxoo ob txhais ceg na, ua rau Yaj Huab Ntxoo ob txhais ceg ces yeej yog hais tias nrab ceg dav li dav lawm ces ub, lub sij hawm caij nyoog no xwb Tub Ki ploj ntais rau hav dej los Tub Ki yeej tsis tso li thiab ntag lauj. Ho hais txog li ntawm Tub Ki ob tug phooj ywg los yeej yog tuav rawv uas yog Yaj Huab Ntxoo sab tes. Thaum no xwb ces Nkauj Ntsum saib zog Tub Ki ploj rau hauv hav dej lawm ces ua ciav Nkauj Ntsum ya lag tom no los tsuj dej plij plij ploj ploj tim ntug dej tid los txog ntua ntawm lawv xwb ces Nkauj Ntsum cia li tsa hlo Nkauj Ntsum lub tog raj xyoob uas yog ntim rawv rab ntaj rau hauv, tsa hlo ntaus tib teg rau Yaj Huab Ntxhoo pob tais ces ub yuv, Yaj Huab Ntxhoo ces tsis paub hais lus, lauj kaub tais diav tawg tag nrho noob qes txawm lug lawm ces ub yuv, Yaj Huab Ntxhoo cia li qw tib niag maum suab ces ub, Yaj Huab Ntxhoo cia li tib ntiab tam sim lub sij hawm caij nyoog no tig kiag cev ntxeev hlo ces ub, hnov Yaj Huab Ntxhoo suab quaj suab qw ces tsis paub hais ntag vo paug nram kwj deg tuaj lauj. Lub sij hawm caij nyoog no xwb, Yaj Huab Ntxhoo sawv tsees los vau hlo nrov plog hauv kwj deg rov qab sawv tsees los vau hlo thiab. Thaum no xwb ces saib zoj Tub Ki ces Tub Ki kuj yog tias ntab nplos rau saum nplaim dej ces dej tab tom pib tshoob ces Tub Ki ib tug phooj ywg ncaj nraim mus ntsiab nkaus Tub Ki tsa hlo los mus ces ua ciav ib tug khaws nkaus ib lub pob zeb xa tib teg rau Yaj Huab Ntxhoo log siab thiab ces Yaj Huab Ntxhoo nrov plog rau hauv hav dej. Tus dej roob tsua plawv yig zaj mas kuj yog ib tug dej uas ntws si khiav yeev los lawm xwb thiab ntag na. Kuj yeej yog tsis tshua loj npaum li cas thiab, qhov dav ntshe tsuas thaj tsam li ntawm ib quav tsev lawm ntag, tab sis tus dej tiaj tiaj ces tus dej kuj yog ntws tus tus tas zog ces tim ntug thiab hauv plawv los yeej yog tob ib yam ces khiav yeev los lawm ntag na. Thaum no ces Yaj Huab Ntxhoo txawm cia li nrog dej ncaj nraim mus lawm na. Lub sij hawm caij nyoog thaum no xwb Tub Ki ob tug phooj ywg tuav nkaus Tub Ki rub rhe los rau ntawm lub pob zeb uas yog tawm ib ya rau saum nplaim dej ces muab Tub Ki coj los tso pw kiag rau saud. Nkawd puag rawv Tub Ki ces Nkauj Ntsum ncaj nraim los ntsiab nkaus Tub Ki tes thiab. Tub Ki ces kuj yog sab kawg nkaus li lawm na. Thaum no xwb ua ciav Nkauj Ntsum txawm cia li hais kiag rau Tub Ki hais tias, Me tub, koj puas ua li cas? Tub Ki txawm cia li hais rau Nkauj Ntsum hais tias, Niam ntxawm Ntaj Toog, qhov uas yog kuv kom kuv cov phooj ywg los yog cov npawg no nrog kuv lawv qab, es kuv txiav txim siab tsis kam kom peb sawv daws nrog pab ua ntej mus los twb yog kuv ntshai li no ntag, kuv thiaj tau txiav txim siab kom peb pab hluas kav tsij tos koj. Rau qhov kuv ntsia ob niag ntsej muag tom zos Roob Xyoob uas yog Txiaj thiab Kuam nkawd ntag, nkawd coj txawv txawv thiab nkawd nyiag ntsia koj tas li. Lub sij hawm caij nyoog thaum no xwb ces ub, Tub Ki kuj yog sab kawg nkaus lawm lauj. Tub Ki lub caj dab yeej yog xa ib pob zeb rau Tub Ki caj dab, ua rau Tub Ki sab tes kuj yog lov ntho plim kiag rau sab nraud lawm. Rau ib pob zeb ntawm log siab thiab ces ua ciav Nkauj Ntsum txawm cia li quaj dhi, saib Tub Ki sab heev lawm xyov Tub Ki puas yuav zoo. Ces ua ciav Nkauj Ntsum txawm cia li tuav nkaus Tub Ki thiab ces Nkauj Ntsum txawm cia li hais rau Tub Ki ob tug phooj ywg hais tias, Ob tug me tub, peb cia li nqa Tub Ki mus lawm sab tim ntug dej tso. Lub sij hawm caij nyoog no xwb ces Tub Ki hais rau Nkauj Ntsum hais tias, Niam ntxawm, nej txhob coj kuv mus lawm, nej kav tsij mus nej na, nyob tsam ib me ntsis lig lig nej mus tsis txog puag tom zos Dej Ntshiab, yuav ua rau nej tsis tau luag, rau qhov hais tias neeg phem nruab kab nruab kev tseem tshuav coob. Nej kav tsij mus nej lawm xwb, ho kuv tej zaum kuv yuav nrog tsis tau nej mus lawm. Tub Ki di ncauj xiav tag ntsej muag ces dub cuag raum qaib tuaj lawm na. Tub Ki kuj yog tias yug nyob rau zos Roob Tsua Plawv Yig Zaj, kuj yog Ntaj Toog tus me tub Nraug Laj Yum tus phooj ywg, los yog Nraug Laj Yum tus kwv tij kwv npawg uas zoo tshaj plaws loj hlob ua ke noj sib hlub haus sib cev. Ib txwm loj hlob ua ke nyob rau zos Roob Tsua Plawv Yig Zaj. Tam sim no Tub Ki txoj sia kuj yog yau zuj zus thiab ces ua ciav Nkauj Ntsum kuj yog quaj dhawv dhi. Nkauj Ntsum puag zog Tub Ki hais rau Tub Ki tias, Me tub, koj yog ib tug neeg siab zoo siab dawb, lub ntuj daim av yeej yuav tsum pov hwm koj xwb. Tus dej no los yuav yog ib tug dej uas hauv kuab muaj tsuas los kho tau koj, los pab los cawm koj ntag, koj yeej yuav tsis ua li cas. Thaum no xwb ces Tub Ki txawm cia li hais rau Nkauj Ntsum hais tias, Niam ntxawm Ntaj Toog, Ntaj Toog tus me tub Nraug Laj Yum kuj yog kuv tus phooj ywg uas zoo tshaj plaws nyob rau ntawm kuv xub ntiag loj hlob ua ke tuaj. Nraug Laj Yum yeej ib txhis tsis tau hais ib lo lus siab kuv, kuv yeej tsis tau hnyav siab ib qho me me rau Nraug Laj Yum hlo li. Muaj qee zaum qee thaum kuv tseem yog tus tau ua tej yam uas yog ib nyuag hnyav siab rau Nraug Laj Yum. Tiam sis kuv yeej paub hais tias Nraug Laj Yum yog ib tug neeg siab loj npaum nkaus li nws txiv Ntaj Toog. Yog li no nws yeej tsis xav li cas rau kuv li thiab. Ces kuv yeej ib txwm saib uas yog hais tias Ntaj Toog thiab koj neb zoo puab tib tam ntua kuv niam kuv txiv. Hnub no kuv pab tau koj li no xwb kuj yog kuv txoj hmoo thiab yog kuv lub luag hauj lwm zoo heev li lawm. Tam sim no kuv yuav nrog nej mus tsis tau nawb. Tub Ki txawm tig kiag los hais rau Tub Ki ob tug phooj ywg ntawd. Tub Ki peb tug phooj ywg no mas kuj yeej yog Tub Ki peb tug phooj ywg uas yog loj hlob ua ke nyob rau zos Roob Tsua Plawv Yig zaj xwb. Yog li no ces Tub Ki peb tug phooj ywg no xwb mas ib tug hu ua Nplaim, ib tug mas hu ua Raj, ib tug ces hu ua Nplooj. Tus Txiaj thiab Kuam nkawd xub xub xuas pob zeb ntaus tib teg mus rau, ces tus ntawd kuj yog hais tias Nplaim na. Nplaim ces nkawd kuj yog tus rho pob zeb ntaus thawj thawj teg kuj yog raug xwb qwb, lub xwb qwb tawg kiag lawm. Yog li no ces yeej ua rau Nplaim tuag kiag vau hlo rau hav dej nrog dej mus lawm na. Thaum no xwb ces Tub Ki txawm cia li hais rau Nplooj thiab Raj nkawd hais tias, tshuav neb ob tug phooj ywg lawm xwb. Nej sawv daws yeej yog hais tias kuv pab phooj ywg thiab pab npawg uas yog kuv ruaj siab ib sim neej. Peb sawv daws kuj yog thooj zej koom zos loj hlob tau mus ua ke, nej sawv daws kuj yog pab pab kuv kawg nkaus li thiab. Tam sim no kuv tsis zoo lawm, tsuas yog tshuav neb lawm xwb, neb yuav tau ua lub siab ncaj, ua lub siab ncees nrog niam ntxawm Ntaj Toog ua tiag mus kom txog lawm puag tom uas yog zos Tiaj Zeb Dub. Yog li no tam sim no lig lawm thiab nej yuav tau rau siab ntso mus, tsam ib me ntsis nej mus tsis txog rau puag tom zos Dej Ntshiab nawb. Thooj txhij thaum no xwb ces ua ciav Tub Ki txawm cia li ntxeev cev tib teg ntxeev cev yees rau hav dej. Ces dej txawm cia li tshoob kiag Tub Ki lawv ob peb vuag tsis tau Tub Ki ces Tub Ki txawm cia li nrog dej lawm kiag lawm. Thaum no xwb ces Nkauj Ntsuv txawm cia li quaj hlawv hluav yuav lawv Tub Ki qab yuav mus huas Tub Ki. Tub Ki ob tug phooj ywg uas yog Nplooj thiab Raj nkawd txawm tuav nkaus Nkauj Ntsuv tes hais kiag rau Nkauj Ntsuv hais tias, niam ntxawm Ntaj Toog, txawm li cas los peb yuav tau mus, tam sim no lig lawm thiab. Lub hnub twb yog qaij lias tav su dua kiag li no lawm. Tam sim no peb yuav tau txiav txim mus nawb, rau qhov lig lawm thiab Tub Ki yeej paub hais tias Tub Ki tsis zoo lawm. Lub sij hawm caij nyoog no xwb ces ua ciav los ntsia ntsia Tub Ki ces Tub Ki ntxeev ntxeev cev nrog tus dej ntws suj si nqis hav rau puag nram ub lawm. Yog li lub sij hawm caij nyoog thaum no xwb ces ua ciav Nkauj Ntsuv thiab nrog rau Nplooj thiab Raj nkawd ces lawv txawm cia li rhais roj nruam hla kiag tus dej no tshoom kiag tog yuav tuaj mus lawm puag tom zos Dej Ntshiab lawm. Ua rau Nkauj Ntsuv lub siab kuj yog mob khi rhe, kua muag ntws suj si quaj dawv dhi taug kev. Ua rau Nkauj Ntsuv kuj yog tu siab kawg nkaus hlo li tsis pom qab yuav ua zaj twg no na. Lub sij hawm caij nyoog hnub no Nkauj Ntsuv lawv mus ib hnub lawv sawv daws mus ze kiag rau puag tom zos Dej Ntshiab. Ces ua ciav lub sij hawm caij nyoog no xwb thiab ntag na, Tub Ki lawv sawv daws kuj yog hais tias raug dej tshoob nqis hav mus rau puag nram lub niag zos Co nyob rau puag nram qab deg na. Thaum no xwb ces ua ciav cov niam txiv kwv tij neej tsa Co ces ub nyob nyob ces ua ciav txawm cia li pom kiag ib lub cev tuag ntws suj si los txog ntua ces ub lawv sib tw qw zej qw zos ces ua ciav cov kev txwj laus neeg thiab cov txiv neej nyob rau lub me zos Co no lawv sawv daws txawm cia li mus muab kiag lub cev tuag ntawd los ntag. Ces ub lawv muab npo coj los mus saib zoj, thaum lawv los mus saib ces ua ciav ho tsis yog lawv cov neeg, lawv paub tias yog Hmoob lawm. Rau qhov lawv paub cov tsoos tsho hais tias yog cov tsoos tsho Hmoob ces ub lawv saib saib ua cas ho tuag ne. Lawv saib saib rau ntawm xwb qwb ces ub ua ciav raug dab tsi raug tib teg ntawm xwb qwb, xwb qwb tawg kiag, ua rau daim txhais taub hau uas yog ntawm qaum xwb qwb tawg kiag lawm na. Lawv sawv daws tsis pom qab yuav ua li cas thiab ces lawv txawm cia li muab yuj sim rau hav dej, dej tshoob kiag mus ntxiv lawm. Ua ciav lawv nyob nyob ib nyuag chim zoj ub poj niam tub se txawm sis qw zom pes zaws tias ub, nej tsis los saib ub pom ob lub cev tuag nrog dej ntws los txog no lawm thiab. Cov kwv tij neej tsa Co los yog cov txiv tsev Co khov kho txawm cia li khiav zom pes zaws tuaj saib. Lawv tuaj mus npo xyuas kiag ces lawv yeej paub hais tias yog Hmoob lawm ces ub lawv muab npo kiag los saib zoj. Ua cas tuag ob niag nplaig hlauv leg ho ntuj, kuj yog tias dej twb tshoob los lawm tau ib me nyuam tav su no mam los txog. Twb yuav tsaus ntuj ces mam los txog ces ua ciav lawv saib saib ces yeej yog hais tias los ntev lawm. Ces ob tug no tseem yog yawg Txiaj thiab yawg Kuam nkawd ntag na. Txiaj thiab Kuam nkawd ces tuag ob niag ces tsis paub hais tuag ntxhais taws Ho nplaig ces hlauv leg, qhov muag ces tawm dawb paug lawm na, tsau tsau dej ib hnub lawm. Lub sij hawm caij nyoog no xwb ces ua ciav cov kwv tij co txawm cia li muab thawb ntiag rov qab lawj taws rau hauv kwj dej, ces dej txawm cia li tshoob kiag ncaj nraim mus lawm. Tib pliag zoj xwb thiab ntag yeej tsis tshua ntev lawm, ua ciav lawv txawm cia li pom kiag ib lub cev nrov vwg los lawm thiab. Dej muab tshoob ces ntxeev pes npho tab sis ua cas lawv ntsia ntsia na zoo nkaus li txawm tib huam pam tib huam pam, txawm cia li ntaus tes tas zoj tas zog thiab kom qhov ntswg tuaj saum toj thiab no na. Lub sij hawm caij nyoog no xwb ces ua ciav lawv qw zom pes zaws. Cov kwv tij neej tsa co txawm cia li dhia zom pes zaws tuaj txog ntua nram hav dej, ces lawv tib teb kom sis mus muab ces ub, tus no ces txawm yog Yaj Huab Ntxhoo ntag na. Yaj Huab Ntxhoo kuj yog mag ib pob zeb rau loj siab, raug Nkauj Ntsuv rho lub tog raj xyoob loj loj uas yog ntim rawv rab ntaj rau hauv ntaus tib teb noob qes ces yeej yog tias nrhab ceg kus ces ub, thaum Nkauj Ntsuv ntaus ntawd ces yeej yog nrhab ceg kus ces tib teb ces noob qes qau kuj yog puas tag nrho li lawm na. Ces ua rau Yaj Huab Ntxhoo ces siav tshuav tu lub sij hawm caij nyoog ntawd ho plawv tshuav nres ces Yaj Huab Ntxhoo cia li qw ntuj qw teb ces lawv rho ib lawg zeb ntxiv thiab ces ub, ua ciav Yaj Huab Ntxhoo txawm cia li vau lias, tso cev ntog toj nrog dej mus lawm xwb rau qhov mob heev lawm tshuav tuag tshuav txoj sia lawm xwb na. Thaum no xwb ces ua ciav cov kwv tij neej tsa co mus npo kiag tau los txog ces ub, yog tib tug txiv neej yawg Hmoob muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm uas yog 40 los yog 40 tawm xyoo me me lawm, ib nrab neej kiag ntawd lawm ntag. Thaum no xwb ces lawv saib ces ub, ua ciav tseem ua pa ntsuj ntshiv lauj. Lawv txawm cia li tso kiag cov neeg mus hu kiag cov kev txwj neeg laus thiab tus tswv zos co no tuaj txog ntua ces ub, lawv txawm hais tias tam sim no zoo li no lawm, ho tsis yog peb neeg thiab peb yuav lawg taw kom nws poob nthav hauv hav dej nrog dej mus kiag los yog yuav cawm nws ne. Thaum no ces ua ciav tus tswv zos co txawm tias ub, txhob ua li nej, txawm li cas los yuav tau cawm na, rau qhov tias Hmoob thiab peb twb ho tsis tau muaj yeeb ncuab tsis tau muaj tsov muaj rog. Yog li no txawm li cas los yuav tau pab cawm, twb pom lawm ces cawm seb lwm hnub nws zoo los nws ho yuav zoo li cas. Ces lawv txawm cia li nqa kiag uas yog tias Yaj Huab Ntxhoo ncaj nraim rau pem ib yim kwv tij neej tsa co lawm thiab txawm coj mus cawm rau pem lawm ces ub, lawv coj mus txog ntua lawv coj mus hle tsuj tsuaj ris tso saib ces ub yuv, ua ciav kuj yog hais tias twb taig tawg tag lawm na. Ces lawv sawv daws mam li mus nrhiav tshuaj coj los mus cawm uas yog Yaj Huab Ntxhoo nyob rau pem na. Lawv nyob nyob ib pliag zoj ces ua ciav me nyuam yaus txawm siv rov qab los qw tias ub, ua ciav ib lub cev neeg rov qab los lawm thiab lauj. Tus tswv zos co thiab nrog rau cov kwv tij neej tsa co sib tw khiav tuaj saib ces ub, ua cas pom ib lub cev los tiag lauj. Lawv rov qab mus muab npo zoj los txog ntua tim ntug dej, ces zoo nkaus li tseem ua ua pa thiab zoo nkaus li ntiv tes tseem co co na. Tus no ces tseem yog Tub Ki ntag. Cov kwv tij neej tsa co txawm cia li tias ub, tseem tsis tau tuag ces lawv txawm cia li muab nqa kiag ncaj nraim coj mus tso pw kiag rau pem yim kwv tij uas yog hais tias lawv coj Yaj Huab Ntxhoo coj mus kho rau pem lawm no na. Lawv txawm cia li muab kiag Tub Ki coj mus tso pw xyaw kiag uas yog Yaj Huab Ntxhoo xwb thiab ntag. Ces cov kwv tij neej tsa co no mam li sib pab nrhiav tshuaj los cawm Tub Ki thiab uas yog Yaj Huab Ntxhoo nkawd rau tib lub tsev uas yog kwv tij co xwb ntag. Yog li lub sij hawm caij nyoog hnub no ces Nkauj Ntsuv lawv sawv daws rau siab ntso lawv kuj yog tias chim siab thiab kuj yog mus ceev kawg nkaus hlo li. Rau qhov hais tias ntshai ntshai nyob tsam lam ntsib lwm leej lwm tus cov neeg phem dua kev thiab no na. Lawv kuj yog rau siab kawg nkaus thiab hnub poob nthav uas yog tsaus ntuj ntais es tsis tshua pom kev mus lawm xwb ces lawv txog ntua tom zos hav dej txias. Nkauj Ntsuv txawm cia li hais kiag rau uas yog Raj thiab Nplooj nkawd tias me tub, tam sim no peb tsis tau luag yuav mus pw rau qhov twg lawm thiab ces peb mus pw lawm tim kuv tus dab laug uas yog dab laug Vam Tsav thiab niam dab laug Vam Tsav nkawd tsev tso nawb. Thaum no xwb ces ua ciav Nkauj Ntsuv thiab Nplooj thiab Raj lawv sawv daws txawm ncaj nraim rau tim Nkauj Ntsuv tus dab laug Vam Tsav lawm. Nkauj Ntsuv kuj yog so zog kua muag los txog lub zej lub zos lawm ua siab tawv qhawv txhob muab txhua yam teeb meem coj los tham qhia rau leej twg. Nkauj Ntsuv thiab uas yog hais tias Tub Raj thiab Tub Nplooj lawv sawv daws, lawv ncaj nraim mus tawm plaws tim uas yog dab laug Vam Tsav thiab niam dab laug Vam Tsav nkawd lub tsev xwb. Ces dab laug Vam Tsav lawv txawm tab tom sam sim los ua hmo noj zom pes zaws. nkawd pom dheev Nkauj Ntsuv xwb kuj yog ua rau nkawd zoo siab kawg nkaus hlo li thiab no na. Nyob rau hmo no Nkauj Ntsuv kuj coj Tub Nplooj thiab Tub Raj nkawd los nrog Nkauj Ntsuv so nyob rau nkawd tus dab laug Vam Tsav. Ces ua ciav Nkauj Ntsuv tus dab laug Vam Tsav no thiab tus niam dab laug Vam Tsav tus tub tus nyab uas yog yav tag los Nkauj Ntsuv thiab Ntaj Toog nkawd pab pab ces ua ciav thiaj tau los mus sib yuav ces ub kuj yog muaj ib tug me nyuam lawm na. Muaj ob tug, ib tug mas twb muaj thaj tsam 3 lub xyoos lawm thiab, tab sis ua ciav tus yau yau no ces muaj hnub nyoog thaj tsam li 1 xyoos lawm. Ces ub, tus me nyuam yau mas tab quaj hmo ntuj tas li lauj, lawv yeej nrhiav nrhiav neeb nrhiav yaig, ua khawv koob txhua tsav txhua yam coj los mus ua los ua ciav yeej ua tsis tau hlo li na. Tiam sis mas ua cas nyob rau hmo no Nkauj Ntsuv lawv tuaj mus pw rau tus dab laug Vam Tsav lub tsev, ces ua ciav Nkauj Ntsuv tus dab laug Vam Tsav no tus tub xeeb ntxwv txawm cia li pw ntsiag to, txawm cia li tsis quaj ib suab hlo li ntag no na. Yog li no tsoom mloog txhua leej txhua tus, cia peb mus paub txog uas yog hais tias Lauj Suav Loog lawv pab mus ua ntej ntawd seb lawv txog rau qhov twg lawm no na. Lauj Suav Loog kuj yog nrog pab kwv tij neej tsa mus ua ntej ntawd, lawv coob leej ntau tus, lawv twb muaj thaj tsam 10 tawm mus ze rau 20 leej lawm ntag. Lawv kuj yog tias tuaj mus ib ke nkaus nkoo nkaus, ces tsam no lawv txawm tab tom rau siab ntso maub ntu kev uas yog yuav mus rau pog tom zos Pov Toj na. Lub sij hawm caij nyoog no xwb los lawv pab no ces lawv yeej tsis pw, lawv rau siab ntso mus lawm. Ho nyob rau hmo no pog nram Ntaj Toog xwb ces ub, Ntaj Toog kuj yog pw tau muaj thaj tsam ib hmos pog tim ntug kev lawm. Twb yog hmo tom qab lawm thiab los txiv xeev laus yeej tsis nrog Ntaj Toog tham hlo li ntag. Txiv xeev laus paub lawm hais tias Ntaj Toog pw rau pog tim tog kev xwb, Ntaj Toog tsis muaj dab tsi noj, ces kawg Ntaj Toog tuag tshaib xwb xwb li ntag no na. Tiam sis mas txiv xeev laus twb tsis paub txog hais tias txiv xeev laus tus tub txib uas chim chim rau txiv xeev laus uas yog Txiab Tooj ntawd ntag, twb yog ntxub ntxub txiv xeev laus tas zog lawm, rau qhov hais tias txiv xeev laus kuj yog tau tsa ncauj qhuas thawj Yeeb Tseeb thiab Tuam Meej Tsav nkawd. Yog li no thiaj ua rau Txiab Tooj chim chim siab, ces Txiab Tooj thiaj tau ntxeev siab ntxeev ntsws rau txiv xeev laus, Txiab Tooj thiaj li tau nyiag txiv xeev laus cov mov txhua txhua hnub nqa coj mus pub rau Ntaj Toog noj pog tim ntug zos no na. Tau muaj ob hnub los no ces kuj yog tias Ntaj Toog yeej yog tau mov noj xwm yeej. Txiv xeev laus tsis hais rau thawj tub txib Tuam Meej Tsav hais tias, Ab, thawj tub txib Tuam Meej Tsav las, ua cas tus Ntaj Toog no muaj tsab peev xwm diam las yom? Yog muaj neeg yeej nyiag zaub nyiag mov coj mus rau Ntaj Toog noj, los yog hais tias tus Ntaj Toog no yeej yog muaj txuj ci khawv koob siab haus huab haus cua xwb. Lub sij hawm caij nyoog no xwb ces ua ciav txiv xeev laus tsis hais rau Tuam Meej Tsav hais tias, Thawj tub txib Tuam Meej Tsav, tus nyuag Ntaj Toog no tawv diam las yom, tau ob hnub nkaus no lawm nws tsis muaj peev xwm los thov tau kuv li ntag. Yog li no nyob rau hmo no koj sim nyiag mus sim txuj nrog nws seb nws txuj siab npaum li cas. Nyob tsam me ntsis nws txuj siab heev, yog li no ces nws haus huab haus cua xwb nws thiaj li yuav tsis los thov kuv hlo li ne. Lub sij hawm caij nyoog no xwb ntag ces ua ciav Tuam Meej Tsav txawm teb tias, Ua li ntawd txiv xeev laus, hmo no kuv mam li mus nrog Ntaj Toog sim seb ua li Ntaj Toog cov txuj ci siab npaum li cas. Tuam Meej Tsav txawm npaj zoj pes zeeg nyob rau hmo no thaum ib tag hmo lawm ntag lauj. Ua ciav Ntaj Toog yeej yog pw rawv ntawm txoj kev uas yog nkag los mus rau hauv zos, ces Ntaj Toog yeej yog pw kiag ntawm plawv kev xwb thiab ntag na. Nyob rau txhua txhua hmo ces Ntaj Toog kuj yog pw taub hau tig rov qab los rau pem tom uas yog txoj kev yuav rov qab los rau pem tom zos Pov Toj. Ho yeej yog hais tias tig ntsej muag ntsia ntsoov li no mus rau pem tim plawv zos. Thaum no xwb Ntaj Toog pw pw txog rau yav ib tag hmo ua cas aub tom tom ne. Ua li cas Ntaj Toog hnov es cov aub tim zos tiaj zeb dub hmo no ho yuav tom tshaj li txhua hmo lawm no na. Yav ib tag hmo no ces Ntaj Toog txawm sawv los mus saib saib na, ua ciav pom zoo nkaus li leej twg yoj yoj ib yav tw taws tuaj mus rau pem tim ncauj ke yuav tuaj rau tim Ntaj Toog lawm. Nyob rau yav ntuj thaum ub ces tsuas yog taws tsau thiab yoj tw taws xwb na, nyob rau yav hmo ntuj. Thaum no ces kuj yog tsaus tsaus ntuj lawm, Ntaj Toog yeej yog tias los pw rau thaj chaw no tau muaj thaj tsam ob hmos peb hmos no Ntaj Toog yeej tsis rauv taws li ntag na. Yeej tsis rauv ib lub cub tawg li ntag. Ntaj Toog lub chaw pw ces tsuas yog tias pua kiag ob peb daim nplooj tsawb rau ntawm txoj plawv kev ces pw kiag hauv plawv kev xwb thiab ntag lauj. Thaum no xwb ces ua ciav Ntaj Toog tseem xav zoj tias, Ub, tus txiv xeev laus Tsav Kim no yog ib tug neeg txuj ci siab thiab, yog li no mas ntshe yuav tau muaj txoj kev pov thaiv kom zoo nawb, tsam ib me ntsis nws lam tso neeg tuaj sim kuv os. Thaum no xwb ces ua ciav Ntaj Toog txawm cia li hle hlo Ntaj Toog lub tsho coj los tsuab tsuag tsuab ib zaj khawv koob tag nrho rau. Ntaj Toog saib saib ces tus tw taws ntawd kuj yog tias yoj tuaj mus ploj kiag rau puag nram ncauj ke uas yuav tuaj rau pem Ntaj Toog lawm. Ntaj Toog kuj yog tias tsis muaj hauv ncoo thiab ces muab lub nyuag pob zeb coj los rau ncoo xwb os. Ntaj Toog tseem muab lub pob zeb ntawd coj los tso kiag rau ntawm Ntaj Toog lub chaw pw, Ntaj Toog tseem muab lub tsho npog kiag rau lawm. Ces Ntaj Toog txawm cia li xuas dub nce kiag rau pem qaum kev, xuas zoj tau ib lub me nyuam pob zeb me me aiv luab nkaus li lub qe qaib cuab lawm thiab ntag na. Thaum no xwb ces ua ciav Ntaj Toog tseem tuav rawv lub nyuag pob zeb ntawd tos ces ub, tib pliag zoj xwb ntag lauj. Ua ciav Ntaj Toog tseem hnov maub kiag ti toog ti toog tuaj mus ze kiag rau ntawm Ntaj Toog qhov chaw pw ntag lauj. Thaum no mas kuj yog tsaus tsaus ntuj, cuag los cas npog qhov muag li tej laus hais ntag na. Lub sij hawm caij nyoog no xwb ces ua ciav txawm cia li hnov kiag zoo nkaus li xuas lub me nyuam pob zeb tib txawb rau Ntaj Toog thaj chaw ntag. Nrov nrawj rau lub pob zeb uas yog Ntaj Toog xuas lub tsho khwb rau sab hauv na. Ntaj Toog yuj sim lub pem no maub dub mus tib teb rau ces ub, ua ciav hnov nrov nrawj, nrov po po tag zog zoo nkaus li raug kiag taub hau ntag. Ces ub, thaum no kuj yog raug Tuam Meej Tsav taub hau ces tib teb Tuam Meej Tsav nruab pliag. Tuam Meej Tsav ntxeev tiaj hlo, Tuam Meej Tsav sawv tsees los ces ub, ua ciav pom hnub qub ya tav toj zas, hnub qub ya luaj taub dag. Taub hau ces dias daws xwb lauj, taub hau o nkoos lam lawm ntag na. Ua rau Tuam Meej Tsav kuj yog raug sab kawg nkaus ces Tuam Meej Tsav pom nkaus taub hau ces dhia ti tij taug toog maub lwj maub liam rov qab los rau puag tim tsev lawm. Txiv xeev laus Tsav Kim kuj yog tsis tsaug zog, yeej yog zaum rawv rau ntawm ntug cub xwb ces Tuam Meej Tsav los txog ntua ces cov tub txib qhib kiag rooj vag rau Tuam Meej Tsav los mus nkag nplho rau txiv xeev laus tsev. Txiv xeev laus Tsav Kim txawm cia li hais rau Tuam Meej Tsav hais tias, Ub, Tuam Meej Tsav, yog ua li cas lawm? Saib zoj Tuam Meej Tsav ces Tuam Meej Tsav ib sab tes kuj yog pos rawv lub taub hau na. Tuam Meej Tsav txawm cia li hais rau txiv xeev laus tias, Ub, txiv xeev laus Tsav Kim ub, tos Ntaj Toog nyob tau ob hnub ob hmos no rau puag tim ntu kev tid tsis tau zaub mov noj es nyob taus los Ntaj Toog yeej yog heev tiag tiag nawb. Kuv maub mus txog ces zoo nkaus yeej pom Ntaj Toog pw tib tug xyab luas hawb hawv huav nyob rau hauv plawv kev. Kuv tsa loo kuv lub me nyuam pob zeb qav kaws tib teb txawb tib teg mus rau kom ntaub nkaus Ntaj Toog nruab pliag na has. Ua ciav tos kuv nco xwb txawm sim hnov ib lub pob zeb tib teb kuv nruab pliag, koj saib o loj npaum li no na. Ua rau kuv ntog ib nrig nphau ces kuv sawv tsees hnub qub ya tav toj zas ces kuv cia li paj paws ntsos ces maub dhia theem siab theem nqi los txog no lawm xwb. Thaum no xwb txiv xeev laus Tsav Kim txawm cia li nyooj zog tias, Tus nyuag Ntaj Toog no na, heev diam los yog tag kis tso kuv mam li mus ntsib nws tim ntsej tim muag kiag ntag sob no ntag nawb. Yog li no ua tsaug rau nej cov uas mloog tag thiab es peb mam li rov qab sib ntsib dua nyob rau ntu tshiab uas yog kuv yuav tham tom ntej no. Thov koj sawv daws nyob zoo nawb.